Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan kajian makrifat kita di halaman 33 ya. Tentang melihat pemahaman daim ya setelah mendengarkan suara hati. Ya. Kita mulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Bahwasanya ini pasal pada menyatakan mengetahui diri kita yang dijadikan Allah Ta'ala supaya jangan durhaka kepada Allah Ta'ala. Diri kita yang dijadikan Allah supaya tidak durhaka. Berarti dia di sini bicara insan. Insan adalah tubuh yang zahir. Gitu ya, diri kita. Supaya tidak durhaka kepada Allah Ta'ala dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun diri kita jikalau lupa ya, atau mengetahui atau tiada mengerjakan, tiadalah ia berkata dengan Allah Ta'ala dan tiadalah ia berkata dengan Nabi Muhammad SAW. Maksudnya solat di level ini tidak lagi ada huruf dan suara, meyakinkan tubuh yang dalam solat. Kan diri kita tadi. Jadi diri kita itu insan itu tubuh. Yang mana yang solat? Berarti nanti memasukkan, nah ini asar namanya, ini maghrib namanya, ini isya namanya. Atau itu nanti lagi. Lanjut. Maka inilah yang kita ketahui, jangan tiada huruf Fatihah. Dan pada menyatakan nyawa kita ya berada 5 kali yang menjadi waktu solat. Itulah 5 waktu di waktu syariat. Jadi di level ini berarti ada kata kuncinya nyawa kita. Nyawa kita itu rasa. Rasa. Berarti kapan tubuh kita tidak punya rasa? Ada enggak tubuh kita tidak punya rasa? Enggak ada. Dia pasti punya ini ada rasa bu ya. Berarti dia lagi sholat. Nah cuma sholat apa kalau di sini? Nah itu dia. Berarti maka tubuh yang sholat ini namanya daim. Tanpa lagi mengucap, tanpa lagi menyebut. Masuk kita sholat itu adalah pujian, betul? Pujian. Maka kalimat sebelah kanan di kitab itu coba tengok, alhamdu. Bacanya alhamdu tuh sebelah kanan. Alif lam ha mim dal sebelah kanan. Maka alif dalam kurung dibuat alif, ha lam di dalam kurung dibuat lam mim, betul? Sebelah kanan kitab. Jumpa. Iya. Ha dalam kurung dibuat ha dan hamzah. Jumpa wo ya. Mim dalam kurung ada tulisan mim. Itu dia. Iya. Sebelah kanan kitab, kanan. Kalau kiri kan sebelah kiri sininya, ya. Itu dia. Nah, yang terakhir dal. Maka dalam kurung dibuat huruf dal. Nah, sekarang kita masuk alif. Yang disebut pujian. Setiap tubuh dia memuji. Alif itu artinya 2 rakaat, zat dan sifat. Batin dan zahir. Apa batin dan zahir? Subuh. Mana yang subuh? Kenyataan ketika itu nyawa ada pada sulbi. Nyawa itu rasa. Maka ini salat subuh nih. Ini subuh nih. Kapan dia sulbi ini rasa? Di mana letak? Tempat apa tuh bu? Tempat duduk? Tempat duduk ya. Sulbi tempat duduk. Jadi duduk tuh tengok dulu. Dengan apa tengok? Dengan rasa. Lei tompe awak ni ke duduk ke ndak? Rumah awak duduk ke ndak? Duduk kanan halal, duduk kanan dibenci Allah. Itu dia. Hati-hati sulbi ni. Maka lahirlah di waktu subuh 2 rakaat. Masih dalam kegelah zat dan sifat. Kenyataan nyawa ada di sulbi. Jangan pernah kita duduk berhenti di bumi ini.
kecuali dengan rasa. Rasa apa? Yang baik, yang Allah redai. Kalau tidak sholat dia. Ya kan ada sebarang duduk itu. Makanya keluar di sini untuk kajian fikih wajib beristinja. Kubul dan karena itu dubur dan kubul wajib istinja. Berarti itu yang sholat subuh tuh. Tidak boleh lagi. Ini sangat menentukan, Bu. Kalau tidak ada ini, tidak bisa kita nak berjalan pun tidak bisa ya. Jaga. Jaga itu. Masuk lam. Apa lam tu? 4 rakaat. Mana 4 rakaat? 2 mata dan 2 telinga. Itulah zuhur zahirnya di kajian fikih. Kenyataan ketika itu nyawa ada pada pusat. Jadi mata dan telinga ini tengoklah dengan dia zuhur. Kajian fikih kajiannya zuhur. Masuk di kajian daim nyawa ada pada pusat. Jadi sentral. Maka kalau mata ni Bu nengok yang diridai Allah. Berarti kalau tidak ditengok diridai Allah, berarti menengok mata, telinga, 2 mata, 2 telinga. Tak didengar kecuali nyado kadang Bu. Neng kalau mak adik awak je nya. Kan ada tu yang ditengok tu, neng kan nya tak mau itu dah, yang disesuai Allah. Nah, itu yang solat daim tu. Jadi wajib dengan kondisi rasa, kondisinya nyawa. Maka orang dulu kalau mata apa Bu namanya Bu? Kalau telinga apa ya? Kalau di kajian fikih maksiat zahir, Allah tidak ciptakan telinga ini untuk mendengarkan yang bid'ah haram. Berarti tidak solat dia dah. Telinga. Yang solat tu, dia telinga ni untuk mendengar yang baik. Mata melihat kebesaran Allah. Maka kalau lah sampai di lepas rasa, apa dia Bu? Kalimatnya keluar muncul di mulut. Subhanallah. Masya Allah. Alhamdulillah. Karena dia lagi solat. Dia menengok dengan zat Allah. Matanya. Mendengar dengan zat Allah. Tapi kalau tidak sampai level itu, neng kalau mak diseleo didengar Bu. Neng kena nak dimatur dipandang. Berarti kalau dibawa kajian rendahnya, matanya menengok, ya ini ada pula ya hobi kawan ini nengok yang porno, ada ya. Berarti mata tidak solat kan? Yang solat tu menengok kebesaran Allah. Itu yang daim. Itu kan pujian. Maka kalau nampak itu kan pujian Bu. Maka di kajian di bawah ini kan dibuat man ra'a, siapa melihat sesuatu kata Rasulullah, tak nampak Allah di situ, berarti penglihatannya apa? Batil. Berarti matanya sedang solat. Sedang memuji Allah. Telinganya sedang memuji Allah, mendengar kebesaran Allah. Itu yang solat tu. Jadi kalau tak sampai level itu, makanya kajian fikih tak menjamin orang jadi baik. Serajin apapun dia solat fikih, matanya tak solat, telinganya tak solat, masih suka dengar ngerumpi. Apa lagi Bu? Ada tu Bu ya. Tak sengaja lewat dengar orang bantah. Dia punya. Berarti lagi tak solat. Yang solat tentu tak dengar yang kecuali Allah. Ya. Maka kenyataan itu nyawa ada pada pusat. Jadi kalau masuk di level itu Bu, bisa juga membaca kelemahan. Maka sulbi kelemahan manusia. Ini Bu, di ujung itu kena sedikit pingsan orang. Jangan cuba-cuba di toko kunci di kawannya tentang sulbi itu. Pingsan Bu. Itu kelemahan. Maka tontak kita Bu, itu kena tulang sulbi ini. Bisa lumpuh dibuat. Ya, titik sentral di situ. Dan kalau di zuhur, titik sentral ada di pusat. Maka titik kelemahan manusia pusat Bu. Maka dulu guru-guru kita pilih pusat itu menjadi kita. Satu jengkal Bu, satu jengkal di atas pusat kelemahan Bu. Ini kelemahan kita manusia. Satu jengkal di atas ini kelemahan manusia Bu. Maka berkelahi jarang tekan nih. Itu bisa pingsan langsung. Satu jengkal lagi ke atas kelemahan Bu. Satu jengkal ini kelemahan Bu.
1 jengkal dari pusat paha, kelemahan manusia. Itu orang-orang pesilatan dikuasai itu. Maka orang Batinju itu dijaganya. Ini jaga, ini dijaga. Ini yang paling mengerikan. Ya. Dari pusat 1 jengkal. Ya. Itu kelemahannya. Kelemahan dapat dari zuhur. Dan itu bisa dipandang oleh mata. Mata memandang. Dia sholat. Ini agak cepat sikit. Ada yang ragu atau lanjut aja dulu? Lanjut dulu ya. Lanjut dulu ya. Alhamdulillah 4 rakaat. Apa 4 rakaat? 2 tangan dan 2 kaki. Ini yang asar tuh. Maka disebut asar. Ini asar. Berarti dia paham kita sudah salat asar. Kalau begitu kaki sedang menyembah, sedang sholat dengan rasa loh. Berarti tidak boleh lagi megang kalau tidak yang halal. Tidak boleh lagi kecuali yang diridhai Allah. Tidak boleh kaki lagi melangkah kecuali yang baik-baik. Lagi sholat. Setiap kita paham, ini asar nih. Ini zuhur nih. Berarti dia, berarti kan, maka tadi diri, insan. Kalau tidak tahu kita durhaka selamanya. Maka dia lagi sholat dibawa mencuri. Lagi sholat dibawa memegang yang tidak halal. Kan jadi durhaka dia. Apa maksudnya? Kok agak payah mendaki di mana Pak? Iya. Jadi itu yang asar itu. Bagi ini asar namanya. Ini asar. Berarti tidak boleh kalau sedang sholat, boleh tidak mereng kiri kanan? Boleh tidak nengok kiri kanan? Tidak boleh. Kalau mata, zuhur. Kalau sedang sholat, boleh tidak nengok kiri kanan? Berarti kalau paham ini sholat, zuhur, mata tidak akan nampak lagi. Kalau lelaki, tidak nampak lagi orang lagi. Tidak nampak lagi CLBK. Tunas yang kering beranting kembali. Apa? Ranting kering bertunas kembali. Berarti tidak sholat. Maka kalau tidak sholat, itulah jadi maksiat dia setiap hari. Tubuh akan durhaka kepada Allah dan Nabi-Nya. Itu dia. Selama kita tahu, ini zuhur namanya, ini asar namanya. Asar, tangan. Berarti sedang sholat. Ibaratnya sholat fikih. Boleh tidak saat sholat tu? Sholat syariat. Tak boleh. Berarti tangan ini tak boleh lagi pegang yang haram. Yang tidak ridha Allah. Kalau pegang berarti belum sholat tangan ini. Maka dia durhaka. Maka dia kafir. Kafir pada Allah dan Rasulnya. Itu yang tidak iman. Akan tidak ada baca lagi. Tidak ada huruf. Sebenarnya amal makrifat itu amalan yang paling simple. Kalau kajian fikih capek ya. Ini cukup. Ini. Jadi begitu kita nak megang sesuatu yang ingat. Ini asar loh. Tak jadi. Terhindar dari durhaka Allah. Begitu nak melangkah. Ini asar loh. Ini asar. Kayaknya mudah dipahami ya. Kan beda dari penjelasan yang dulu. Beda kan. Itu dia. Makanya larinya ke di mana kata kuncinya? Nyawa. Nyawa itu rasa. Maka di asar itu ya, asar 2 tangan dan 2 kaki. Ketika itu nyawa ada pada hati. Hati itu kehendak. Makanya apa? Berarti melangkah sesuai dengan kehendak hati. Kalau benar hati di level ini, Allah tidak pernah yang tidak baik. Pasti yang baik. Boleh. Silakan. Tidak apa-apa pokoknya. Cuma kajian makrifat. Kajian makrifat. Masuk di tingkat daim. Duduk jawab, tidak apa-apa pokoknya. Ya. Itu asar. Masuk lagi mim. Alhamdulillah. Mim. Ketika itu 3 rakaat. Mana yang 3 rakaat itu? Solat subuh daim. Itulah lubang hidung dan mulut. Inilah yang maghrib.
Maka lahirlah waktu kejempiki namanya maghrib. Ketika itu nyawa ada di jantung. Berarti tidak ada lagi dicium, tidak ada lagi dikata, jantung loh. Tidak ada lagi kata-kata yang akan menyakitkan hati. Ini lagi sholat maghrib dia. Asal ingat mulut berarti maghrib. Ingat hidung sholat maghrib. Berarti kalau begitu apalah saat sholat? Hanya pujian, betul? Hanya pujian. Berarti tidak ada lagi keluar di mulut kalimat kecuali pujian. Kalau masih ada kata-kata yang tidak pujian, tanda mulut belum sampai di tingkat daim. Apalagi carut marut. Betul? Mencium. Kalau sampai di tingkat daim ini, berarti makanya di kajian fikih dilatih. Wal istinsakun, memasukkan air ke dalam hidung. Apa tujuannya? Ya, masuklah baun-baun surga, keluarlah baun-baun neraka. Orang itu tidak akan pernah tinggal di hidup yang tempat kumal. Itu dia. Di kajian fikih, kumur-kumur, betul Bu? Itu dia artinya. Jadi kalau masih ada orang bercerita yang rendah, berarti belum sholat. Belum sholat dia. Belum sholat. Ini kajian sholat daim buat aja. Tubuh insan yang kalau tidak tahu dia durhaka selamanya. Jadi berarti dia memang kita yang lupa ya. Kita yang lupa selama ini. Kalau ingat itu kan berarti tidak akan lagi ngomong kecuali pujian. Berarti kalau ngomong yang tidak pujian lagi tidak sholat ya. Kira-kira terbayang dah Bu kalau sampai pemahaman manusia seperti itu. Saling pujian, saling puji. Walaupun kadang-kadang tersindir tapi memuji. Betul enggak? Iya rapi gigi wow, canda gelombang laut. Canda gelombang laut rapinya. Macam apa untuknya buatnya? Begitu. Jadi pujian. Jadi dia memuji, dia bercanda tapi dia benar. Maka Nabi seperti itu. Karena Nabi paham. Ini maghrib loh. Ini maghrib. Kalau dia kerja fikih solat maghrib ini, berarti tidak boleh lagi ngomong kecuali pujian. Setiap dia tidak baik berarti tanda tidak paham, maka dia jadi rendah. Balhum kal adol. Kok lain nampak pondong dan baru tiba. Nah, lanjut dulu. Lanjut. Nah, masuk ke dal. Alhamdu. Pujian tadi Bu. Apa dal itu? 4 rakaat. Ketika itu, apa yang 4 rakaat itu? Darah, daging, urat, dan tulang. Maka lahir di kajian fikih, itulah disebut waktu Isa, 4 rakaat jumlahnya, ketika itu nyawa ada di otak. Maka membuatkan darah ini tidak baik, membuatkan daging tidak tumbuh dengan halal, urat lemah jadi penyakit dan tulang melemah, itu kena gara-gara otak. Dia tidak sholat, berarti darah ini tidak boleh lagi terjadi dari darah yang tidak ridha Allah. Maka di kajian fikih, bukti darah itu sholat di level kita, tubuh kau tidak durhaka, lahmun nabati suti wa kanan nari aulabi. Tak boleh setiap yang kita makan akan jadi darah, darah jadi daging, daging pembalik tulang, betul? Tak boleh darah ini tercipta dari yang haram. Karena darah itu solat Isa. Itu Isa kalau kajian fikih. Waktu Isa yang menyembah itu darah, daging, urat, tulang. Maka ada nyawa kata kuncinya. Jadi harus dengan rasa ni ndak. Dan kalau mak dia selero dia makan. Berarti tidak solat. Urat juga tidak solat. Jadi mana yang pujian setiap detik tu? Insan itu awal tadi bunda, ya. Pada tubuh kau tidak durhaka pada Allah dan Rasul. Solat. Mana yang solat tu? Daim. Berarti pemahaman tidak terbatas. Apa keyakinan?
Mulai dari ulang dari awal. Apa tadi pertama bunda? Alif, alhamdulillah. Kan pujian tu bu. Subuh. Zat dan sifat. Jadi zat tu diri kita. Sifat tu perangai zahir. Jadi kalau nampak je mencibian-cibian orang lah. Berarti alun solat lah tu. Makanya bukan kajian solat. Solat 5 waktu tu tak ada jaminan. Jadi orang tanha anil fasad wa mungkar. Yang jaminan tanha pusat ini solat batin ini daim. Sebab sifat itu lahir dari zat. Perangai itu lahir dari sifat. Maka hati itu di dalam, sedangkan di dalam bisa mempengaruhi wajah di luar, betul tak? Berbulu hati dan acun iko muka. Bayangkan ya Allah. Berarti kalau masih nampak perangai sifat-sifat di wajah tidak baik, berarti belum solat subuh secara batin. Belum lagi. Makanya orang kalau sampai di kajian ini itulah banyak jadi tua ya. Orang mencibirnya senyum aja. Sehingga orang tu dan ngilu akhirnya. Bongik kini golak aja ni. Nya paham bu. Paham. Awak kan tak lupa. Deh, itulah bansu-ansu tahu ya. Minimal kini lah mulai ngerti kan ya, nak? Jadi kalau masih nampak jule wajan de elok di tubuh, tanda lun salat gitu lah. Belum salat subuh. Dan subuh itu zat dan sifat nampak di perangai, nampak di sifat, elok keluar dalam. Maka haram dalam kajian makrifat filsafat kita. Harimau di dalam, kambing di luar, kafir, haram itu. Kajian kau tak boleh. Kalau kalau kambing harimau di luar, di dalam, harimau di luar. Iya. Itu dia. Tak boleh. Itu namanya munafik. Maka suci itu yang subuh itu. Sehinggalah ke rumah dulu ngopi. Sehingga kancam kopi sekali ni. Kafir. Berarti bertolak belakang. Iyo, filsafat pembohong kita diajar modus namanya tu basa-basi. Allah tu ndak basa-basi. Makanya tajalli itu jelas. Tajalli zat. Jelas, transparan. Kalau di akademis namanya ilmiah, betul Bu? Ilmiah tu jelas. Punya awak, sahabat punya awak. Punya orang, sahabat punya orang. Tak boleh punya orang di sahabat punya kita. Tak solat. Kalau sakit. Sahabat yang sakit. Nya, dek litak pawi ngantuk dah ni. Jadi. Aduh kadang ya. Nya kau tutup memang hamil ya. Perahannya selera tak kau nak kecik gida manaan. Azab lelaki pun tampan tiang. Tanda belum solat. Tanda belum solat. Ini yang daim tu. Kan elok suruh oleh orang akhir bu. Tak pernah lagi orang berperangai jahat. Kalau masih perangai jahat, betul belum solat subuh. Nyawa tu rasa. Kan rasa tu bu. Jahat tu rasa. Benci tu rasa. Ni oso-oso disindir awak dia kaji ke ya. Osonya buat panggil awak je buat je. Tanya orang sakit enggak. Itu dah. Enggak ada ni. Le boleh ke rumah datanglah beko. Datang orang tu mengutuk hati kan. Berarti alun salat subuh le. Tak sama luar dan dah. Nya zat dia sifat. Nak copek pulang rumah sakit. Enggak le. Jadi nak pulang ya. Itu dia. Itulah. Jadi makanya kalau sempurna, makanya alak tu sempurna bu. Perangainya. Kalau betul daim. Awak belum lagi bu. Tapi kita dalam rangka. Betul bu? Ibarat pisau bu. Diasah seminggu lah tajam. Cuma kena hujan bakarat pula. Asal lo lihat seminggu tu tajam lo balik kan. Maka siap ngaji tu mau semangat tu bu. Lah tiba 3 hari lupa lo balik.
Itulah. Iya, itulah ya. Itu ya subuh. Yang zuhur mana tadi? Dua mata, dua telinga. Di kajian fikih saja solat kita tuh mandang Bismillahirrahmanirrahim. Iya karena gimana? Makruh hukumnya, betul? Nah yang daim tidak boleh lagi mata melihat kau tidak ridho Allah. Berarti setiap nengok enda-encak berarti tidak solat ya. Tidak tahu dia ini zuhur lah. Ini zuhur lah. Boleh tidak bu sedang solat zuhur? Allahu Akbar, hidup musik. Iya kan nak bodoh. Iya. Boleh lagi kira. Hidup bunyi rok ni. Kan tak boleh weh. Berarti ni solat ni solat zuhur. Ni solat zuhur. Memang pengawak dia sehari-hari di subuh ini. Perangai awak di subuh ya. Tidak. Tapi kinilah berkurang. Tak jodoh dulu le. Apa lah buat ajana? Ada yang bertanya pula. Jadi itulah joleh ya. Mana yang zuhur, mana yang asar, mana yang maghrib, mana yang isya. Kalau begitulah paham ini dia sedang solat setiap saat, berarti tidak ada lagi yang jelek. Maka yang ada alhamdulillah. Itulah pujian. Maka disebut di samping itu alhamdulillah pujian. Di mana lahirnya pujian itu? Lewat subuh, disebut zuhur, disebut asar, disebut maghrib, disebut isya. Mana yang subuh? Nih, zat dan sifat. Mana yang zuhur? Mana yang asar? Nih, dua tangan dua kaki. Mana yang maghrib? Nih, ini maghrib. Mana yang isya? Darah, daging, tulang, urat. Berarti kalau masih melangkah je tempat yang tak baik, berarti belum solat asar. Kan ya? Tak payah solat tu dah. Jadi kalau ingin daim, itulah hadap yang tidak bermasa. Tiada berkira. Gini jauh bu, anju ibu. Kok jauh lah jalan? Mau bembeng kok terjatuh. Itu dia. Ada keraguan Bu RW? Asar dengan isya lah hebat tu. Kalau bisa zuhur dengan asar. Itu seperti apa cara membiasakannya tuh, Pak? Melaksanakan pembiasaannya tuh. Ingat di solat. Setiap nampak tangan, yang nampak asar. Kalau ibarat waktu zahir kajian fikih. Berarti sedang solat asar tu ada ndak orang tu megang-megang orang? Ndak ada kan? Ada ndak megang-megang yang tidak halal? Ndak ada kan? Batal tak solat kalau kita sedang solat? Pegang lain batal? Tak akan memegang tangan ini lagi kalau tidak yang halal. Itu yang daim. Itu yang solat asar. Ini asar tadi kan? Asar. Ini asar. Kalau saat solat tu kaki kena dek tai. Batal solat? Kajian fikih ya. Berarti kalau paham tak akan menyentuh ni bu, kaki ni dan tangan yang tidak halal. Solatlah. Solat. Berarti uang korupsi tidak akan tengok. Lagi solat. Tak sanggup. Ni sedang solat. Ni solat. Inilah yang tanha anil fahsya'i munkar itu. Maka kajian fikih itu hanya simbolis. Tidak akan ada mencegah orang dari keji dan munkar. Tidak ada. Serajin apapun dia solat. Kalau kajian fikih. Yang mampu solat tanha anil fahsya'i munkar hanyalah solat daim, keyakinan di level itu. Terbayang kira-kira tu ya. Tak ada lagi korupsi itu. Tak ada lagi melihat kalau yang tidak halal. Tak ada lagi yang makan ke dalam ni jadi darah kecuali yang ridha Allah. Maka apa lahir? Timbul timbangan adil, betul? Adil timbangan. Setajam itu kajiannya ya.
Kalau apa namanya kajian makosid ya. Makosidus syar'iyyah. Buat itulah atau inilah sebabnya kenapa Al-Fatihah itu jadi dipardukan di dalam sholat yang 5 waktu. Fatihah itu kan pujian. Nah, jadi maka diawali dengan alhamdulillah. Pujian. Alhamdulillah ternyata 5 huruf. Itulah lahir 5 waktu dalam kajian syariat. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kajian fikih boleh lo Al-Quran ditaruh di depan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur. Boleh mata menengok boleh, tapi yang baik dan yang benar. Ini kajian fikih aja deh, Bu. Apalagi masuk di daim. Kok mata siko? Tapi otaknya ke mana? Di mana kajian pel otak? Kajian Isa tadi, betul, Bu? Tengok siko tapi otaknya bekok ya. Ini jenis itu udah kicau yang mengangalang ni. Berarti belum salat ni. Menganiaya tubuh, menganiaya insan. Itu dia. Ya Allah. Kalau sempatlah sama pemahaman ni, ya Allah, bagaimana damainya kampungnya? Damai kampung. Ini hampir setiap ada kegiatan diinformasikan ada yang hilang tadi.